Nyomenda. Naki. Nakiora. Nabonde go bunondoje. Nyomenda. Ndongere na igwe. Yani ngora ne monongo gusibwa. Nyomenda ngasingwete ngo utangaste nyangi. Nyangi ni ntangasite. Ene ndabuna kwa igure igo. Nyangi ni nkore busti nkora lakini nyangi nero. Nyomenda tiana kuboli. Nako egete ustingo egete. Yani bono igusiri mpaka yani okukwana ngora nchango kwane mono. Nyomenda mbiango kwa. Nyomenda ngoro yani tumete ngere bono iga. Kuboli ngaki. Nako egete ustingo egete. Kertumira neterio moringi na gotebeti. Wantene ntipara ogankwani igo. Limorioka. Ngagotebi. Limorioka. Ncenda ngari yamangana ngoteni. Ngoteni para limorioka. Ule bose kwani mara karenga. Ti kwanza bose liroje. Nari rogoroga diri minto na rokatenya. Nari tata ko mnyageti. Iko. Yani tiango bole. Alafu ngoyo manjike monyi kwanyori. Ndato monte. Mukwane lietali yae. Bono ngotebi erinki kebe. Yani Nyomenda. Na kiora ntiki ochero musio mintomoke. Nganero bono mwatangasire nyangi ne. Musio mintomoke na kibono keregese gompimete igo keregese gompimete gaiga ogontebi ngangotebi ningoyu twabangire nere nyangi kumbo omanyete ngaki kware ko manyinga nyangi enata kontebi imanye ngoso no maete uyu musio mintomoke goso otanta ine goso naboyo minomoke naboyo minomo nene naboyo minoyo gatiga icha twanjanira mapensi tameti oyo no mogotu oyo mwana aicha twanjanire yani Nyomenda ngagoteiga kitiga ngende school emiaka itatu yokaga ingole school nabwate kende ngagoteiga Nyomenda nganye ngole school ngabona akorire school Nyomenda makoigu nganga ngobangite nyangi no muisio mintomoke nabwate no nyomba nabwate no nyomba Nyomenda na imoju kabera Nyomenda inche bora nambeka irongo nambeka nyaro gaicho twanjanire ende na Nyomenda tangukani Nyomenda tigangukani Nyomenda Nyomenda tangukani inche ta konyo makor konyora ntora katira na asta yo twari kanire tena ena na ki inganche ne nga twanjanire nae tocho ko nyoma na bose okora ki biri na gotebeti ngende ndengereri ngwa promise wandenga ngore ngere mangana okora ngereri tari nyanga ko promise ngani nchemba ngwande alafu tena kuboli musio minto ngwa mateti ngana kweka matete ndiko chiko nywa muminto ngakingo chiko kororo ngoro chenga mukane moka ngoro chenga mukane ngakijo so minto tata no neki mon ngwa tata no neki busi omanya ko market tori ngaki nganje mokahu tota musio mintara ngao chokwa bono ngao chokwa musio minto ngao chokwa ta korete chombe kai Nyomenda ngotebika amaine pi Nyomenda nje ngwanjite nege ntoje okora nyomu ina kana nyomu tali minto Nyomenda ngorera iko kwanda tokora bole manga otomenyoro ntokwanda tomenyoro tokoro bole manga ega ntota da kwa twanjanire monganyo kuruge kenyorete mogende Nyomenda tokongorera style ntonganya ntwende tomenyete bado nongoira nagaiga nongotinde kugaiga no bado nkobaruga iga rera manyinga rera atoichorie sukuri torose chaetonyu twebe kai Nyomenda nyende sukuru miaka itatu yo karabu mautangaza nyangi no musio minto ya kwa chete sukuru eyanyo reti basemba lireti kwani kutana kubori ya mentire no nyomba musio minto sai kamenyete ngai yago chokore kwen ngai mochu kabera no esa ige you no togo chakira ga no togo chakira omete togo chaka pore ebinto pore Nyomenda de organiga tali minto tali no musio minto moke Nyomenda tingo no mete kwanzere no nechinga we ko bate nyomba kama bate saya korunaga wanjitoro mwana musini kwa nganchete ugankwandra nchenga kotebi naki inchengo tebi tinganchera neti ampenzi ayo kwa chito kombekida oy gungware tigari Nyomenda tianga shumunga nebi kori mwale gokora Nyomenda you have to change lazima change birengere Nyomenda to yani sana kasi sikoro Nyomenda na kuboli no meteke Gusii na kiora na kino musio minto mokara nyomu ara nyome njentikare nande Nyomenda na one promise tukaba naye miaka 5
Alafu mai Nyomenda kino nyore no nyore. Kere wachite skuru gari. Buya story naye. Kere wachite skuru. Mbaya kwa nyore tabaya. Inje ngatigara yo ogantige kenyoro nganango. Ogantiga nango. Nenje mo nakanganja. Nganja ngamwanja tokore nyangi. Torosie family ndosie nka. Ayo mo omanye no gotebe ngo mumuro minota bwati nyomba abwate sai. Ayo no kwate nyomba. No kwate nyomba. Esa ige nanye twara. Nagura mabati 16. Ndigate mabati 5 kanga. Ayo nagacha. Aba ichisikati nechinga chigweta parare nabo kore kwerende nabo konyoronde iga mukwana bia mogende morosi nenga Nyomenda ndona mabira tango tega Nyomenda gaki kwale wanja onkonye tindi yaso korra mabira njita kwale wanja onkonye kwale wanja uchinje birengerio gose onye nyangi otagete tali minto bunanaki tali minto nabo ngotebi mamoto nditogorobore mangao twende tomenyororo lakini bado nabombali rasomo choyumino makoma kumbe no school no kanisa tari gochi nimanyete ncho muntu bwe kanisa no muntu bwe kanisa tari gochi kanisa munanaki mwesi nkwenda more kanisa nkwendare paka chusi lili twa umendane tena ntebeti ekwende ekurusege gochi mamuchi kumweberelio angire Nyomenda lakini kina ngo mutangani ngorangani nene ngongani rende ingobate bincho manyane ningachite kanisa neba to kore nyangi noni tinda amua bado to kore reka Nyomenda unacho nyomo muntu mungao alafu ngwaseri chinze icho emyake yonse tinda ko west ampenzi nayo beketo gocha sinde njetinkwa njeti nayo nganchite njetinkwa njeti kai njama ko manganchite lakini na kiense nganere lakini Nyomenda ngikendra ngaki mo baby sita tingaki Chombiani, nakando kaiga. Ha konyaro monto yongira bwega. Sikira gocha. Ay brother. Ay no bata maskani. Inki kaya. No meti zimo muro mino monene. No bata maskani. Kando iga. Vos kira vos entame. Kira. Ngikendra. Pagenda ndige moruane mo. Nae bono. Nae magoma gosunu monto mungaondoche. Magoma nae gosunu monto mungaondoche. Ngikendra. Monganchite. No bata maskani magoma. Magoma no bata maskani. Ni monganchite. Magoma no bata maskani. Ni monganchite. Ena bodiribo. Ngonganchite. Ngonganchite. Baby ngwanchite. Ngonganchite. Ningwanchite. Ngirango mutanga ni monene. Kira monene. Kira. Ko batigande morwane moitane mobetane meyu mbatige orio kobanga nere ore moyo nyiche nyomunere ose ngwantegerera more motigerio bako moningo ngasole oningasole Tonsigeti. Karango te abokire. Onye ko nganstanga gwakira. Kai. Na tonsigeti. Kware gokira. Ah ya ngosigeti. Na yensigeti onde tayo ngangete na yensigeti. Kikira sikandra. Ngakia kikira gendrete ngai. Baby. Ai na rasi. Na Mwere ko ngentana muku. Ya ndo asigita ko ngentana. Kerengo bakwandra motire. Muri kwayo. Wantosiri. Mo baby tiango teriga. Aina yo mwana wenyisigete. Nkosigete sana. Kono kwa ikure mamuro mina ntabi nina kim. Wambenchio? Mina tinko menya? Asegi. Igoba no ngai boro no chengochi. Asegi. Ngai ngochi boro. Omumuro yo manyete kwanza tayo. Amenyete kanisa ine. Ayanga yo manyete. Ayanga yo manyete. Inko manyete lakini turu kwende kanisa pa. Sauna chete crusade. Agine sauna chete crusade. Warore? Okay. Maronge. Wana motigerio gi inje. Taringa totigerio gi ayoroche ninje ntwaro marembe. Ta kwandike none bibago binyanya ngagari. Obuli mombore ngaga bwata ali asigete. Ngande ngo akatire nyombe nene. Kabisa umenye. Inje tinte nyomba nene ngondusikinka bantu mba manyenga nonde nga ninyomere na magoma. Ochikonga gachera tambe. Ya no toko chakera ngagari nebesa igiyo. Nyome tonya gokina ngora ngora. Saiga inero tokwana tomenya kwanza. Oigure. Akina mangano mumiro rio kamenyete skuru. Mutigana achi kulia aba isike ba skuru aba ya. Oigure.
Sawa sawa bono. Lakini mwangejiri sana. Mwansokiri para mwansokiri bono ninja moko Rwanda moko soka. Ya ndora. Onya ndrimo nganchitange mwakira mwanda mosonsora mangana nyomba gari mweka. Nyaroge school. Akabwazi nyaroge school. Kwatika ndamangana kesia. Musina yego chaki. Mbwati kesia na ukane. Ama inepi. Kiana ge ko mima na ukane di. Inje na ukane di inje na kesia. No. Connection? No. Okay. Sawa bono. Ona oria kamete school tika na mangano mumuru. Na kote. Ona tika tosari ke bute kensaiga abantu mba 14. Me mwangechi. Ya mwangechi mwangiro bosoku mwangwane mwangare tika nenda nengura. Ona tika na stress biko igure. Ayi kono mumuru oria kamete school. Menyete kanisa. Sawa. Ndeka gocha? Ayi kono. Itinga kwanza nari gocha. Aba tika ndakoba. Oyo toende ka ngoire ka. Sawa. Pata ngora bona kakiki.